Tu tousses. Grippe ou rhume. J'ai un sirop maison pour vous améliorer une fois pour toutes. Pour commencer à préparer cette recette, nous aurons besoin d'une unité orange. Et je la couperai en tranches. Avec de l'écorce et tout. Et l'orange. Elle est une grande alliée contre la grippe et le rhume. Parce qu'il renforce le système immunitaire, laissant le corps plus protégé contre toutes les maladies. A une riche source de vitamine C. Les principaux bienfaits de l'orange. Il agit en défense dans le corps. Et nous aurons également besoin d'une unité de citron. Nous allons également couper en tranches avec la peau et tout. Et la vitamine C présente dans le citron augmente la production de globules blancs, qui sont dans ces cellules de défense, qui combat les micro-organismes envahisseurs tels que les virus et les bactéries. De cette façon, la consommation régulière du fruit renforce le système immunitaire. Et il nous faudra aussi 2 gousses d'ail. L'ail contient de l'allicine, qui est un puissant inhibiteur de la croissance des micro-organismes, comme les champignons et les bactéries. Il aide également à réduire, fluidifie le mucus des poumons, étant efficace contre la toux persistante et la bronchite. Et nous aurons aussi besoin d'un oignon moyen. Les oignons sont considérés grands alliés pour soulager la toux, mal de gorge et autres symptômes. Et nous aurons besoin d'un morceau de gingembre. Et le gingembre est un allié de taille pour soulager la toux, notamment en raison de son action anti-inflammatoire, expectorant, aider à réduire les mucosités produites par la grippe. Et nous ajouterons tous les ingrédients dans une casserole. Et nous ajouterons 2 bâtons de cannelle. La cannelle a des propriétés bactéricides et aide à éliminer les micro-organismes responsables de la toux. Et il suffit d'ajouter 1 litre d'eau filtrée et laisser bouillir les gens. Cuire tous ces ingrédients pendant 15 minutes. Puis il suffit d'éteindre le feu et laisser refroidir complètement. Et si vous tenez à votre santé, reste avec moi jusqu'à la fin. Et notez déjà tous les ingrédients. Après le thé froid, juste filtré et sucré avec 3 cuillères à soupe de miel. Ou sirop de miel comme le mien. Le miel contient des propriétés expectorantes. Aider à renforcer le système immunitaire, en raison de la présence de vitamine C dans sa composition. Ensuite, conservez-le simplement dans un récipient en verre. Et tu boiras ce sirop. 2 cuillères à soupe 3 fois par jour. Faites ce sirop chez vous. Je suis sûr que ça t'aidera beaucoup. Et dites ce super conseil à votre famille et à vos amis. Je reste ici. Reste avec Dieu. Et jusqu'à la prochaine vidéo.